أسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة سيدنا مولانا القطبي سيد إدريس بن عبد الله الكامل وابنه المولى إدريس بن إدريس وجميع أبنائه من السادة الأدرسة إلى سيدنا أبو سلم مشيش إلى خليفته سيد أبو الحسن السادلي إلى سيدنا عبد الله الدباغ إلى سيدنا أحمد بن إدريس بن عباس مالكي وخليفته سيد المالكي والخوافة والبغداد إلى سيدنا حبيب محمد بن علوي المالكسني بأن الله يغفر لهم ويرحمهم ولدرجات في الجنة ويدعو على أسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والآخرة بسر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا الله. الفتح الأرواح سادتنا أهل المراتب العالية من أصحاب الطرق الصوفية خصوصا أصحاب الراتب الثانية سيدنا حبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والشيخ علي بن عبد الله بارس وسيدنا عبد الله بن حداد حبيب علي بن أبي بكر الزقاف وسيدنا الإمام النووي وسيدنا الإمام عبد القادر الجيلاني وسيدنا الإمام أحمد الرفاعي وسيدنا الإمام إبراهيم الدسوقي وسيدنا الإمام أحمد البدوي وسيدنا الإمام أبا الحسن السادلي وسيدنا الإمام أبا العباس التيجاني وسيدنا الإمام أحمد بن أجيل وسيدنا الإمام أحمد بن دريس وسيدنا حبيب عباس بن عبد العزيز المالكي الحسني وسيدنا حبيب علي بن عباس المالكي الحسني وسيدنا الوفاة البغدادي وسيدنا حبيب محمد بن علوي المالكي الحسني وسلام فرعون ثم إلى أرواح الأولياء والشهداء الصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح والدينا وجميع شيخنا في الدين وذوي الحقوق علينا عليهم أجمعين ثم إلى أرواح أموات هذه البلدة من المسلمين والمسلمات بأن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من أسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة سيدنا مولانا القطبي سيد إدريس بن عبد الله الكامل وابنه المولى إدريس بن إدريس وجميع أبنائه من السادة الأدرسة إلى سيدنا أبو سلم مشيش إلى خليفته سيد أبو الحسن السادلي إلى سيدنا عبد الله الدباغ إلى سيدنا أحمد بن إدريس بن عباس مالكي وخليفته سيد المالكي والخوافة والبغداد إلى سيدنا حبيب محمد بن علوي المالكسني بأن الله يغفر لهم ويرحمهم ولدرجات في الجنة ويدعو على أسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والآخرة بسر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا الله. الفاتحة سيدنا الوالد أبويا الحبيب محمد بن علوي المالكي أن الله يغفر له ويرحمه ولدرجته في الجنة ويدعو علينا أسرار أنوار علومه في الدين والآخرة بسر الفاتحة. الفاتحة لأبينا سيد أحمد بن الحبيب محمد بن المالكي أن الله يغفر وينشر ويبارك فيه وفي عمره وأولاده وتلاميذه في خير ولطف وعافية بسر الفاتحة. الفاتحة لقطب الوقت وصاحب الدرك أن الله يؤتف قلبه علينا ويحرك همته إلينا بالنصر والتأييد لنا وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الفاتحة بالقبول وتمام كل سول ومأمول وصلاح الشان ظاهرا باطنا في الدين والآخرة دافعة لكل شر جالبة لكل خير لنا ولوالدينا وأولادنا تلاميذنا تلميذاتنا أبابنا أصحابنا
مشايخنا في الدين الثافية وعلانية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان حق سيد ولد عدنان ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. Hadirat al-muhtaramin, al-mukarramin, ashab al-fawadil wal-fadail, para habaib, para ulama, para asatidah, para ustadzat ingkang kula hormati, khususipun panjenenganipun Al-Habib Abdul Qadir bin Zain Al-Jufri, panjenengan Habib Muhammad Ba'akil, panjenengan Habib Muhammad Al-Idrus, panjenenganipun Habib Habib Hadi bin Muhammad Ba'akil, panjenengan Habib saking Sumenep, saking Lalen Kafi Asmani, Habib Umar, Habib Yusuf, Habib saking Sumenep, saking Bangkalan ingkang kula hormati, para kiai sedaya kemawon ingkang kula hormati, akhussu bidzikri sahibul wilayah panjenenganipun Bapak Haji Fadli SHMM Bupati Lamongan ingkang kula hormati, lan sedaya rombongan saking Bapak Bupati ingkang kula hormati, hadirin wal hadirat sedaya ingkang kula hormati. Maca selawat iku nggawa ketenangan. Artinya kalau kita mau baca selawat, kita diberi ketenangan oleh Allah. Sebab apa? Di selawat situ wasallim, Allahumma salli, ya Allah berikan rahmat, selalu berikan rahmat kepada Rasulullah wasallim, dan berilah selamat perjuangan Rasulullah yang diperjuangkan oleh ulamanya. Jadi salim bukan salim Rasulullahnya, benar wasallim alaih, wasallim lan mugi paring selamat panjenengan alih Rasulullah. Rasulullah gak selamat nopo gak selamati. Wasallim alaih, wasallim ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, maknanya bi perdamaian, selamat dalam perjuangan Rasulullah yang diperjuangkan oleh ulamanya. Maknanya di dalam perjuangan Islam ini tidak ada kekerasan. Perangan ada, tapi nek kekerasan tidak ada. Nek perangan ya pasti keras, wong perangan karena kita dilawan. Tapi kalau dalam perjuangan tanpa perangan tidak terjadi kekerasan. Karena itu Rasulullah melihat kita itu sangat, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, sifatnya azizun alaihi ma anittum. Rasulullah gak mentolo, ya, sangat prihatin maring kamu semua apabila kamu semua ditimpa kekrisisan moral, kekrisisan ekonomi, kekrisisan ilmu, kekrisisan daripada ketentraman dan ketenangan. Itu semuanya Rasulullah enggak mentolo nek dalam umatnya terjadi yang semacam itu. Karena itu Rasulullah langsung harisun alaikum. Rasulullah semangat untuk menjadikan kamu tidak tertimpa oleh kekerisan dalam bentuk apapun. Suatu contoh dalam perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di Mekah 13 tahun mengajak umat untuk nyembah Allah, ora nyembah berhala. Dilarang nyembah berhala di Mekah selama 13 tahun. Tapi tanpa mengadakan kekerasan. Berhala-berhala yang ada di Masjidil Haram enggak diotek-otek oleh Rasulullah. Sebab apa? Si ono sing nyembah. Tapi Rasulullah menganjurkan jangan nyembah berhala. Kok seumpama jangan nyembah berhala terus berhala diotek-atik, pasti tawur engko. Mergo durung waktune. Jadi jelas berhala yang ada di Masjidil Haram itu enggak boleh. Dan Rasulullah tahu itu tidak boleh, dan Rasulullah melarang jangan nyembah berhala.
tapi Rasulullah tidak apa? Enggak apa? Enggak ada mengganggu, enggak ada kekerasan, enggak. Wis badane ngono Rasulullah yang Madinah. Rasulullah ke Madinah. Akhirnya di sana sahabat sudah merasa kuat, ingin sekali untuk perangan, tidak diperbolehkan oleh Rasulullah. Kecuali setelah ada izin bahwa diusir, orang yang diusir dari negaranya boleh bela diri. Di situ baru. Kemudian satu contoh mawon, tidak ada kekerasan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dikala di Madinah, rumah tangga Rasulullah dituduh jelek, Sayyidatina Aisyah dituduh zina. Akhirnya setelah ditangani dengan baik, terbongkar bahwa itu hanya tuduhan palsu. Yang menuduh yaitu Abdullah bin Ubayy. Yang jelas tawalla kibrahu adalah Abdullah bin Ubayy. Tapi yang ikut berbicara tentang itu semuanya didera oleh Rasulullah SAW. Yang gembongnya dibiarkan oleh Rasulullah SAW. Sedangkan nuduh zina itu hak, harus dicambuk 80 kali. Semuanya yang kecil-kecil ditindak oleh Rasulullah, yang besar itu tidak. Karena apa? Karena Ubayy dikenal dunia. Katanya Rasul, kalau Ubayy saya dera, nanti dunia akan berbicara Muhammad berani tega membunuh sahabatnya sendiri. Akhirnya Islam akan hancur. Tidak akan ada orang yang memeluk Islam. Ini rahasia mengapa hukum dera yang jelas Rasulullah tidak pernah meninggalkan suatu perintah Allah, tapi hukum dera yang menimpa kepada Abdullah bin Ubayy tidak dilaksanakan oleh Rasul SAW karena pertimbangannya mereka ini tokoh yang dikenal dunia. Berjuang itu bukan hanya sekup kecil. Kalau mengatakan menegakkan Islam tidak bisa sekup kecil, daerahnya masing-masing tidak bisa. Tapi pasti akan didengar oleh dunia. Kalau sudah didengar oleh dunia, mungkin nanti mereka akan yang tidak nanti. Itu contoh yang lain. Contoh yang lain lagi ketika Rasulullah SAW ngaji, datang orang Badui kencing di tengah masjid. Ini sahabat yang sudah tahu hukum berdiri akan nempeleng kepada yang kencing ini. Rasulullah bilang jangan, biarkan sampai tuntas. Sebab apa? Kalau dibiarkan sampai tuntas, najis hanya terbatas pada tempat itu. Kalau nanti digura tambah gak karu-karuan, bikin onar tadi. Nah, ini Rasulullah SAW perjuangan yang sangat indah sekali. Tidak pernah membuat onar, tidak pernah menjadikan rakyat itu kecewa, tidak pernah. Itu perjuangan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Di antara lagi Ka'bah yang sedemikian itu tidak ala qawaid Ibrahim. Yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bilang kepada saya, Aisyah, ya Aisyah, seumpama kaum Mekah setelah Fathu Mekah tidak saja baru mentas dari kekufuran, Ka'bah akan saya rubah, saya bangun seperti bangunan semula Nabi Ibrahim, yaitu pintunya di bawah dan ada dua, timur dan belakang. Tapi karena umatmu belum kuat, ini nanti kalau dirubah, dibiarkan sampai sekarang. Maka tidak setiap perkara yang tidak benar itu harus dibasmi, itu tidak. Lihat sikon, lihat keadaan dan seterusnya. Inilah Rasulullah SAW yang sekarang kita peringati maulidnya dengan baca selawat, dengan harapan semoga kita semua mendapat syafaat khasah dari Rasulullah SAW. Terakhir dari contoh perjuangan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam pada tahap perjuangan yang paling akhirnya Rasul, yaitu perjuangan amal wufud, tahun menerima penerimaan delegasi, yakni Rasulullah ada di Madinah, duduk di rumah, kedatangan para delegasi dari daerah-daerah lain, kadang-kadang 10 orang, kadang-kadang 20 orang, belajar Islam, kadang-kadang sampai 1 bulan, itu dilayani oleh Rasul. Terus terakhir ketika selesai
memberi pelajaran-pelajaran tentang Islam kepada para wufud, para delegasi-delegasi itu, Rasulullah pasti tanya, siapa yang semula kesini yang jadi pimpinan? Yang jadi pimpinan datang, kan banyak orang datang toh, banyak kelompok dari kabilah Yaman, dari kabilah mana itu, semua yang datang secara berkelompok, secara jamaah pasti ditanya oleh Rasul, siapa yang semula jadi pimpinan? Dikatakan A, maka Rasulullah langsung mengatakan A harus ditetapkan jadi pimpinan. Karena apa? Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak senang akan bikin gejolak yang tidak. Para hadirin yang terhormat, semoga kedatangan kita bersama ini benar-benar menggembirakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan kita mendapat syafaat khusus dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Demikian yang bisa saya sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي لم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب الله يا رب بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا الله يا فتاح يا الله يا فتاح افتح علينا أبواب رحمتك وأبواب نعمتك
وأبواب رزقك يا الله، وأبواب الفضل، أبواب القوة، وأبواب البركة يا الله. يا الله يا سلام، سلمنا وسلم ديننا وسلم أهلنا وسلم أزواجنا وسلم أولادنا وسلم أصحابنا وسلم أموالنا وسلم كل شيء أعطيتنا يا الله. يا الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انقلنا والمسلمين من السقاوة إلى السعادة، ومن النار إلى الجنة، ومن العذاب إلى الرحمة، ومن الذنوب إلى المغفرة، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن الخوف إلى الأمان، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الذل إلى العز، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الضيق إلى السعة، ومن الشر إلى الخير، ومن العسر إلى اليسر، ومن الإدبار إلى الإقبال، ومن السقم إلى الصحة، ومن السخط إلى الرضا، ومن الغفلة إلى العبادة، ومن الفترة إلى الاجتهاد، ومن الخذلان إلى التوفيق، ومن البدعة إلى السنة، ومن الجور إلى العدل. اللهم أعنا على ديننا بالدنيا، وعلى الدنيا بالتقوى، وعلى التقوى بالعمل، وعلى العمل بالتوفيق، وعلى جمع ذلك بلطفك المفدي إلى رضاك المنهي إلى جنتك المسخور، ذلك بالنظر إلى وجهك الكريم. يا الله يا الله يا الله